Alustame uut silm peale hooaega siit kõledalt hipodroomilt, kus jalgpallile panustada ei saa. Mängijad seda teha ei tohikski, aga võtsime nad siiski appi. Eelmine hooaeg kuulus Florale. Kellele aga see? Oleme väsinud kuulamast klišeed, kuidas ennustamine on tänamatu töö. Raske vaevaga saime kõigist Premium Liiga klubidest ühe mängija siiski kaamerate ja nüüd uurimegi, kes tuleb meistriks tänavu. Minu ennustus kümnendaks selleks hooajaks langeb siis kahjuks Pärnu Vapruse kasuks. Et ma tunnen, et igal ellujääval võistkonnal on vaja väga-väga head ründajat. Praegu seda ma Vapruse ridades kahjuks ei näe. Eks need eelnevad aastad on ka näidanud, et esiliigas tulles on nagu raske üleval olla ja üles nagu jääda. Ta on küll tegelikult päris mitu head keskpoolikut eelkõige toonud endale juurde. Eks see selgub reaalses hooaja lõpus. Kõik räägivad Vaprusest, aga no, kui see on nii lihtne on, siis ma panin kõik Kuresaaret. Ka vabandus Kuresaaret. Vaadates eelmiste aastate nagu tulemuse, siis ja eelles Pärnu neid edestab, et edestame, siis pakuks Kuresaaret kümnendaks. Nii, üheksas. Paneme Narva, lõhume võits mängu. Nad on toonud hästi palju mehi juurde, aga nii palju kui ma lugeda olen jõudnud, siis kuskilt Venema kolmandast liigast, kas see pikas plaanis ka niimoodi toidab. Et praegu nad küll siin said hulgalisi täiendusi, aga nüüd ongi, et kuidas nad ennast nagu käima saavad. Kuressaare, nagu ikka, mängivad ülemineku mänge ja jäävad liigasse püsima. Viljandi pannaks 9. Et Viljandi näitas eelmine aasta head minekut, aga nad kaotasid mõned head mängijad. 8. Koht kuulub Leegionile, sest mul lihtsalt tundub, et see aasta ei tule sealt jälle. Ma arvan, et Kuressaare see aasta suudab püsida rohkem tervet kui eelmine aasta. Ma arvan, et neil on tugev treener, et siis nemad ma paneks 8. Viljandi tuleviku näiteks, kuna uus treener, suhteliselt uus meeskond. Et ma arvan, neil läheb natukene veel aega kokku mänguks. Noh, midagi kommenteerida siin ei ole, paar lahkujat on, aga tuljaid on ka. Praegu on raske hinnata, et kas nad suudaksid kõrgemal mängida. Pärnu paneme siis 8. Et võib-olla nüüd esiliigast tulnud, et siin ma arvan, et 8. Koha pigem võtaks ikkagi vastu, kui OEL nagu pakutakse. 7. Koht ma arvan Tallinna Legion. Ütleme, et neil potentsiaali on, aga ütleme, et kui nii palju uusi mängijaid on, siis on samuti raske seda keemiat võib-olla kohe leida ja võib-olla algus nii hästi välja ei tule. No, Narva Trans ausalt ma ei tea, mis oli eelmisel aastal neil, aga praegu nad võitsid 5-6 venda välismaal. Ette arvamalt Narva Trans, et iga aasta sa ei tea midagi neist, et iga aasta tuleb 5-7 uut mängijat, iga aasta on 2-3 treenerid, et seda on väga raske ennustada. 7. Siis paneme Jõhtse Kuressaare, loodame, et mitte 9. ega 10. Ma paneks Tammeka, sest Tammekat ma ei saa meist ette panna. 6. Kohale siis tuleb Tammeka, et eelmist 2 aastat küll 5., aga tavaliselt nad 5.-6. Vahel seal pendeldavad. Praegult ma olen nende mängevaades nii-öelda tähelepanud, et pigem võib-olla ei ole kõige paremat mängud nii olnud, aga sellegi poolest nad on näidanud, et nad hooaja vältel suudavad oma puntid ära võtta. Ja 6. Ma paeksin meid. Nad võitlevad, meil on kogu aeg raske mängud, väga head meeskonnad, palju ambitsioone. Ma arvan, ütleme, jääb Viljandi tulevikule et ja Tammeka 5. Koht, et nad mõlemad seal iga aasta madistavad ja ma arvan, et Tammekal on nagu midagi rohkem, mis neid siis natuke ettepoole toob ja ma ise arvan, et Tammeka on väga hea tiim ka. Et ma arvan, et Narva teeb eelmisest aastast comebacki, et nad tulevad sinna ülespoole tagasi. 5. Kohale ennustaks siis Legionit, kuna Legion on enamasti sama võistkonna kui mis eelmine aasta ja usun, et see aasta nad suudavad selle nii-öelda kogend võistkonna panna mängima. Samamoodi palju täiendanud, samas tuumik on säilinud. Ja ma arvan, et teevad kindlasti parema hooaja ja palju raske mu nendega mängida. 5. Koht on see aasta Nõmme Kalju oma, auga välja teenitud, rohkem pole vaja kommenteerida. 4. Koht on Tartu Tammek oma, kindlalt. 4. Ma paneks Kalju, Kaljul samamoodi, et see aasta. Et see võib kõik muutuda, aga tundub siuke et medalimängu veel ei pürgi. Oleme ise hiljuti nendega mänginud ka ja tundub, et juujooned on ikka samasugused nagu eelmine aasta. Praegu ma ei näe nendel, et nad saaks konkureerida Levadia, Floraga ja Paidega. Nende koosest tunnevad kuidagi
rohkem komplekteeritumad. Frantsev on selline treener, et ma arvan, et kui seal on isegi raskemad ajad, siis jõuga nad võtavad oma punktid ära piisavalt palju, et neljas koht võtta. Neljas jääb Paidele, et mängivad head jalgpalli, aga arvan, et jah, see kord piirduvad neljanda kohaga. Kui me võtame Levadiat, seal on et palju legionääre ja palju, kes mängisid siin Eestis, tulid tagasi, et nad tahavad võita kõik nagu meie. No, vaatame, mis tuleb. No, ma arvan, et see Levadia ja Neeme Kalju vastaseis tuleb väga kindel ja väga põnev. Top 3 pigem keeruline minu jaoks. Kõige sügavam pinkjuteks on Levadia isegi, aga ma panen nad kolmandaks. Praegult jäävad siis samal kohal, mis eelmine aasta. Ma arvan, see aasta nad ikkagi on stabiilsemad kui eelmised, kuna nad said selle meeskonda suht varakult kokku. Ja juba paljudega mängidega eelmine aasta nad silmisid ka lepinguid, et ma arvan, et see oleks nende selle hooaja pluss. Ma arvan, et kolmandaks jääb see aasta Paide. Ma arvan, et eelmine aasta tegid väga hea hooaja, aga me ei olnud nii head, kui me peaks olema ja me oleme see aasta edest eespool. Ja neil oli ka see korona asja, et kuidas nad taastuvad sellest hooaega kohe pihta ka. Usun, et eelmised kaks hooaega, mis on läinud väga hästi neil, võivad olla teatud mõttes nii-öelda vaimne barjäär ja kolmas koht on nende oma siis. Kolmandalt kohalt siis leiame mulluse meistri FC Flora, et see aasta läheb neil põhirõhk ilmselt Euroopas ja mulle tundub, et nad jõuavad ka alagruppi turniirile välja see aasta, et on edukad seal. Teine S saab olema väga-väga punktitihe. Teine koht Florale, esimese koha meeskond, ehk siis FC Levadia, ma arvan, on see aasta natuke näljasem ja suure hooaja peale, ma arvan, võtame rohkem punkte. Neil on see Euroopa mängud väga rasked ja noh, võtame niimoodi, et võibolla nad see titlikaitse ebaõnnustab. Ma tean, et Flora on väga hea tiim ja neil on kindlasti mingisuguse eelist pealt mees. Kui me neid suudame ületada, siis miks mitte, et ma panen Flora teiseks. Teise koha annan FC Levadiale, et neil on palju uusi täiendusi, aga mulle tundub, et võibolla jääb seal kokku mängust natuke puudu. Kui ma ennast meid nagu Paidena siis nagu esimeseks paneks, siis ma ei tea, kas ma võiks nagu üldse jalgatrennis käia, et ma panen meid esimeseks. Ning meistritiitli see aasta võtab taaskord Flora, kuna me usume endasse. No ma loodan jalgpallimõistus, et Levadia võidab tiitli. Ja siis kui võtame meid, siis noh, ma arvan, et praegu uus treener tuli, teine nagu ambitsioon, distsipliin, meil on meeskond, mis oli eelmisel aastal, me juba mängisime varem, siis noh, see aasta on läheb kergem. Ja esikoht muidugi Narva Trans, et seal on põhituumik on säilinud, seal head mängijad Sakar Luka, Iire, Skinjov, Nesterovski, eelmine aasta Käos mängisend pildile, tema on ning uued täiendused, mõni mees Eestist ja abiväed Venemalt, et mulle tundub, et see aasta on esikoht ja tiitel Narva oma. Liidame kõik ennustused kokku ja tabeliseis on teie ees. Nii lihtsalt mängijad aga veel ei pääse. Nüüd on aeg meeskondlikud saavutused unustada ja rääkida individuaalsetest. Iga klubi esindaja tutvustab enda meeskonna algava hooaja parimat mängijat. Aga tegelikult mitu kandidaati, et ma ise olen mõelda, kui näiteks Henry Hanson oleks nagu püsiks terve, siis tegelikult on nagu väga, väga kvaliteetne mängija seal ründosakonnas ka, et nüüd ongi, kui ta terve püsib ja kuidas ta nagu ennast ka käima saab. Noh, vihma teeb alati teeb oma ära ja ka villot on kaitses tugev. Kui ma ühe peaks valima pigem praegu paneks, siis äkki isegi Kaljume, et kogemused ja kõik see mängib rolli. Meie võistkonna parim mängija mõtlen ära, et hoidke väga silma peal seast Oliver Rassil. Viljandi tuleviku parim mängija 2021 hooajal on Gerdo Juhko. Sellepärast, et tema sõhkab liiderlikkust. Ta on meie kapten, ta on meie tugitala ja ma arvan, et tema teeb täna see aasta väga hea hooaja. Enda võistkonna me parim mängija, no kuna parim väravaht on Aland, siis tema seda kahjuks ei saa, aga ma arvan, et kapten Nesterovski või siis mina, üks meist. See on
meie legendaarne Aleksandr Dmitrijev, mis ta täna trennis tegi. Ma ütleks, et noh, täna on ta meie parim mängija. Täna sa treeni põhjal kindlasti. Arengute põhjal vaadates siis Mihkel Järvist on teinud viimased kaks aastat väga-väga suure läbimurde. Ma olen siiamaani üllatunud, keegi pole seda üles korjanud, sest tegemist on ka väga-väga tubli mängija. Aga ma arvan, et on selle auga välja teinud. Ma arvan, et Mihkel Järvist saab olema üksegi tähtsamaid ja kõik minu võistkonna parim mängija. Ma arvan, et praegu meil ei ole nagu parimad mängijad. Lihtsalt kõik on sarnased ja parim mängija meil on treener praegu, ma arvan. Uus tulnuk. Jah, oli varem, temaga oli no, palju väga head mängud ja see võitsime tiitel. Ja teeme nii, et meie treener on parim praegu. Ma pakuks, et kõige kasulikum paneksin Mosnikovi, ma arvan. Et kui võtta sellist keskmist panust rünnakul ja ka kaitses, siis ütleks Mosnikov praegu. Karrudov õigus, sest et, ma arvan, et no, teades seda meest, siis ta tahab ennast tõestada samuti ja teeb tööd selle nimel, et enda tiimis parim olla. Tahaks pakkuda kogenud kolmikust. Kaks uut nime, Ojamaa ja Senjov. Ja sinna juurde siis meie Raudvara koostja. Et üks neist kolmest usun, et suudab teha tugeva hooaja ja aidata meil teha midagi imelisse hooaja. Jätame enda meeskonna taas sinna paika ja vaatame kogu liigat tervikuna. Kuigi jalgpall on ajas muutunud, siis võtsime aluseks klassikalised asetused, ehk väravvaht, kaitsja, poolkaitsja ja ründaja. Kes on uuel hooajal igas liinis parimad mehed? Hääli anti palju ka enda mängijatele, ent muuhulgas premeeriti ka kangeid rivaale. Just see aasta väravaht on üldse selline, et päris palju nagu suur konkurents nagu klubiseselt, et igas klubis vist nagu top-klubides on vähemalt kaks, siis nagu ta küllaltki võrdselt väravaht, et kes üldse mängib lõpuks. On, ma eeldan, et pigem Flora saab vist kõige rohkem äkki paigas, et Igonen kõige rohkem mängib ja kuna ta võib-olla ka esimeseks äkki tulevad, siis võib-olla tõesti Igonen. Ma loodan, et Karl Rumatnõmm näitab, et ta on võimeline olema Eestis tiipklubis ka see väravaht, mida mina vähemalt Viljandis nägin, et väga hea mängumehega on tegu ja noor ja potentsiaalikas. Väravain tooksin välja Sergei Leppmetsa ja Matvei Igoneni, sõltuvalt siis, kuidas täpsemalt Leppmetsa seis saab olema Kaljus. Siin ma võtan puhtalt austuse pealt, panen Pavel Londaku, et see, kuidas ta 40-aastas seisab raamis, on ikkagi no, on ilus vaadata. No parim väravaht tuleb see aasta samuti meistrimeeskonnast, et Richard Aland. Et see on parim väravaht see aasta. Minu arvamus, et see on Valner, kes tuli Levadias. Et kui ta mängis veel Kalevis, mulle meeldis väga. Sest jah, nagu te teete, Kalev oli see 90 koht kogu aeg, aga see väravaht, no, mis neil oli, ta oli väga kindel kogu aeg. Ma arvan, tal on kõige rohkem potentsiaali ja ta on väga häid esitusi näitanud ka varasematel aastatel. Ma paneksin Meeritsa, ma arvan. Mulle ta väga meeldib Joonel, ta on hea reaktsioonitõrjega. Tal on väga hea poolpikk ja pikk pall. Kalju maast nii palju mängi, et ta peaks mängima nagu maast sealt palli, mis ei ole võib-olla tema kõige tugevam küll, aga ta ei pea seda liiga palju kasutama, et siis on hästi sellega ja väljatulekud on ka päris korralikud sendaduste peale. Parim kaits ja ma arvan samuti Levadiast Miljan Ilic. Spordisõbrad veel ei ole teda piisavalt näinud, aga selle põhjal, mis mina näinud olen, on ta küll no, selgelt kogemuse ja sellise mängust arusaamise omaduste poolest teistest üle. Ja ma väga loodan ka, et näiteks kui Marko Lipp terveks saab, siis mängib nüüd ka uuesti põhikoosseisu ja näitab, kui hea ta on. See meie Markovic on kõige parem. No, see vend sureb ära väljakul, aga teeb oma asju. Ma valiks Märten Kuuse, ma arvan, sest need oed, mis ta on ikkagi selle arengu ära teinud, et ma mäletan ta nimekaljust veel ja mis ta praegu on, see on ööpäev, et ta tegi kõvasti tööd. Murdis ennast koonisse ka sinna, et noh, hästi mängib praegu. Ta on veel noor mängija ja ta on nagu väga häid esitusi näidanud ja ma arvan, et ta see aasta teeb veel kord omakorda sammu edasi. Kuusk või siis Pürg, ehk siis noh, ma olen sõike tunne, et Pürgi natuke võib-olla on alahinnatud mängija ja Kuus saab kõik tähelepanu enda peale, sest ta kohe aeg on pildis lõpp ära vaid, aga ma panen enda praegu selle hinnangu siis Pürgi peale.
ma mõtlesin Kuuse, Podoljuzin ja Lillanderi vahel. Et ma arvan, et Kuusk on võtnud maksimumi oma potentsiaalist praegult, et ta võiks juba proovida nagu järgmist taset. Lillander on tast natuke noorem, siis ma panen Lillanderi kõige paremaks kaitseks, sest et minu jaoks ta on tugev ja kiire äre kaitse, kes kasutab mõlemat jalga, oskab triblada ja on väga löögiga, et minu mõelest väga universaalne mängija ja pigem isegi võib-olla natuke alahinnatud kaitse praegult. Poolkaitse, see on nagu päris huvitav, seal on nagu päris palju mängijad. Ma arvan, et oleneb, kes seal nagu nii-öelda tippu jääb, et seal võib nii Paidest, on kõik need Mošnikovid ja kõik, kes seal võid olla. Samamoodi Levadias, et kui näiteks Saka ennast käima saab, siis võib ka olla päris hea. Et, aga ma vist jään ka selle suure, see on ikkagi Florasse, et võib-olla siis Vassiljev. Kui ma vaatan praegu, ta vist tuli palju mänginud, aga ma arvan, et äkki OEL siis teeb oma ära ikka. Võib-olla Konstantin ei ole nii terav juba. Ma loodan vähemalt, et Wallace ikka hakkab tulema tal peale. Aga siis ma paneks ikkagi jah, Mošnikov. Mulle meeldib rohkem kuidas Mošnikov. No tema stiil, ta mängib kogu aeg, no ta on kogu aeg sees selles mängis. Mul pole sõnud, ma olen ta vastu nii palju mänginud, ta on lihtsalt nii tubli, ta on nii hea. Ma kohe analüüsin teda, ma ei saa aru, kuidas ta nii hea on. Väga, väga, väga vinge mängumees. Et kui seal suudame teda alt lappida, et ta peaks vähem kaitsevõt tegema, siis ründefaasis väga hea mängija minu mõelest. Mõtlesin korraks Sakariat ka, aga ta nüüd pole liigas olnud veits aega, et ja Mošnikov veel maasta tegi minust väga hea. Eelkõige kui ma mõtlen siin Paides Frolov näiteks, samas uued tulid Floras, Soomets keskel. Meil oli veel Rass, väga teravaks näinud. Ja kindlasti veel siin võin Viljandist selja tuua Lang, aga kui me nüüd mõtleme poolkaitsete peale, siis mul tegelikult eelmisest aastat ka väga meeldis Amir Nato. Tahaks pakkuda Nachot, kuigi siin Sokenetis oli kirjas, et võib-olla siirdub suvel ära. Äkki siis poolkaitsevat kohta mängiv Mark-Oliver Roosnup võib teha taaskord tugev hooaja ja äkki suudab ka välisliigasse suunduda. Ta on iga aasta minu meelest teinud sammu edasi ja see aasta ma arvan, ta on üks Levadia võistkonna liidritest, kes võiks seda meeskonda vedada. Ründajana pakuks Rauno Sappineni, aga juhul kui mees peaks minema ära meie meeskonnas, siis pakun, et Henri Anier suudab teha seda, mida ta tegi eelmine aasta pool hooaega, teeb seekord täis hooaega. Mõtlesin, kas Sappinen või Anier, panen Henri, sest ma arvan, et suudab rohkem ise endale olukorda tekitada. Sappi väga hea lahendaja, aga vajab rohkem võib-olla tiimi tuge selle koha pealt kui Henri. Võrdsed mängijad, eelista natukene Hendrit. Kui mõtlesin, et Paide Levadia võitlevad oma vahel, siis ka Venna Tanierid. Loodan, et Hannes ja tervis peab ilusti vastu ja Hendrit samamoodi. Et siis mõtlen, et see kord veel jääb peale Henri. Ma arvan, et kui ta terveks saab, siis Hannes Anier. Tal on samuti seda kvaliteeti, mis võiks ta siis parimaks mängijaks, parimaks ründajaks teha. Eks näeme, kuidas keha vastu peab. Mulle meeldib nii kiita Andre väga palju. Ta kuidagi suudab võistkonda siduda väga hästi, et ta suudab olla nii kaitses väga tugev, ta suudab olla rünnakul tugev, ta suudab võistkonda motiveerida. Ta on nii-öelda see complete package, et ta on nagu nii mitmekülgne. Sappineni puhul, noh, mitte jälle liiga teha, aga Sappineni puhul paistab minu jaoks ainult silma see, et ta on hea, väga hea väravalööja. Ja kiire lõpmäng. Kes on uuel hooajal parim väravakütt? 2021 aasta Eesti Premium Liiga top scoreriks ma paneks Henri Anieri. Panen ka Henri Anieri. Henri Anieri. Ma loodan, et Anier. Henri on suurim scorer. Ma arvan Rauno Sappinen. Sappinen ja... Nikita Andreevit panen. Sten Rinkort. Pakon Volkov.